Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ял хуҫалӑхӗнче ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем. Вӑрнарта фермӑсем пӗрин хыҫҫӑн тепри ҫӗкленеҫҫӗ. Иван Яковлев ячӗпе. Паян тӑван халӑха ҫутта тухма пулӑшнӑ мухтавлӑ ҫынна асӑнмалли кун. Вӗсем хӗллене хатӗр. Шупашкарта ҫул-йӗре юртан тасатмалли техникӑна тӗрӗслерӗҫ. 2021 ҫулччен 3 ҫултан та кӗҫӗнрех ачасене шкул умӗнхи вӗрентӳпе туллин тивӗҫтермелле. Вӗрентӳпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене паян регион пуҫлӑхӗсемпе видеоконференци вӑхӑтӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ӑна Раҫҫей Правительствин вице-премьерӗ Татьяна Голикова ертсе пычӗ. 2018-2019 ҫулсенче яслисенче хушма вырӑнсем тума федераци бюджетӗнчен 49 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Ямал-Ненец автономи округӗ, Питӗрпе Мускав хулисем ҫӑмӑллӑха илме хирӗҫ пулнӑ. Ҫапах та вӗсен 3 ҫула ҫитмен ачасене ача сачӗсенче вырӑнпа тивӗҫтермелле. 2018-2019 ҫулсенче яслисенче пурӗ 91 пин хушма вырӑн пулӗ. Чӑваш Ен правительстви те шкул умӗнхи вӗрентӗве пысӑк тимлӗх уйӑрать. Республикӑри паллӑ агрохолдинг сысна какайӗ туса илессине лайӑх йӗркелесе янӑ. Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ пӗрлешӳре халиччен пӑру ашӗпе чӑрмавлӑрах пулнӑ. Ку уйӑхра хуҫалӑхра ҫак ҫивӗч ыйту та татӑлать. Кунта ҫӗнӗ комплекс уҫрӗҫ. Унта Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев та пулчӗ. Хӗрлӗ хӑйӑва каснӑ хыҫҫӑн вӑл районти ытти ӗҫ-хӗлпе те паллашрӗ. Тӗплӗнрех Алина Сусметова каласа кӑтартать. Иртнӗ ҫулсенче Вӑрнар районӗнчи Малтикас Ялтӑра ялӗ ҫывӑхӗнче ҫӗнӗлле ӗҫлекен комплекс ҫӗклерӗҫ. Ҫуртсем пӗрин хыҫҫӑн тепри кӑмпа пекех шӑтса тухаҫҫӗ. Ҫакӑ Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ пӗрлешӗвӗн нумай ыйтӑвне уҫӑмлатмалла. Эпир кашни ҫулах ӗне витисем тупӑратпӑр. 2016 ҫулта хута ятӑмӑр. Пӗр харӑс тытса пин пуҫне сумалли витесем. Пӗлтӗрсем ҫавӑн пекех ятӑмӑр тепӗр ӗне вити 500 голов и пӑру вити 400 пуҫ валли. Ҫаксене учит, ҫаксене шутласа пирӗн ӗне пуҫ сӑвакан ӗнесем ҫитеҫ 2000 ҫулран та ытла пулмалла. Но сӑвакан ӗне пулсан, значит, пӑру та пулать. Ҫак пӑрусем валли ӳстерме кӑҫал тума шутларӑмӑр. Пӑру витисем 2000 пуҫ харс тытмаллӑх. Предприяти 18 миллион тенке яхӑн патшалӑхӑн тӗрлӗ пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑ. Анчах ҫак витесене хута яма пӗр пус та ыйтман. Ку площадкӑна предприяти господдержкӑсӑр туса пӗтернӗ тесе калама юрать. Кредитсӑр 170 миллион ытла тӑракан объект ку. Хӑйсен вӑйӗпе тунӑ ӑна вӗсем. Кӑна туса пӗтерсен ӗнтӗ докуменчӗсене объектне сдавать тусан вара 25 процентне каялла тавӑрса памалли программӑра участвовать тума пултараҫҫӗ вӗсем. Паян хӗрлӗ хӑйӑва касни хуҫалӑхӑнне ҫеҫ мар, республикӑри ял хуҫалӑх таварне туса илессин вӑтам кӑтартӑвне те самай пысӑклатмалла. Территоринче выльӑхсем валли пӗтӗм майсем туса панӑ. Кунта выльӑх чӗрлӗхне упрасси, наукӑпа йӗркеллӗ ӗҫлесе пырасси, ӑратлӑх ӗҫӗсене хута малаллатса пырасси пурте пур. Территори 24 гектар. Калас пулсассӑн, питӗ вӑйлӑ пулӑм ку япала. Мӗншӗн тесессӗн ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем паянхи куна таса тупӑш илеҫҫӗ. Малашне пӑхсассӑн ҫак фермӑна хута ярнӑ майӗн Вӑрнарский мясокомбинат 15 000 тонна сӗт сума пултарать ҫулталӑкне. Республика шайӗнче тӑрсассӑн питӗ, питӗ вӑйлӑ сӗтпе ӗҫлекен хуҫалӑх пулать. Сӗт суса кӑтартӑва лайӑхлатнипе пӗрлех мӑйракаллӑ шултра выльӑх какайне туса илесси те ӳсмелле. Халӗ ҫулталӑкне 400-500 тонна яхӑн аш туса илеҫҫӗ пулсан, ку кӑтарту малашне 1300 тонна ҫитмелле. Сӗт сӑвасси те 6000 тоннӑран 10 000 тонна ытла пулмалла. Паянхи ырӑ пулӑма ҫирӗплетсе ертӳҫӗсем чӑрӑшсем лартрӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра комплекспа пӗр танах вӗсем те вӑй илсе каймалла. Кун хыҫҫӑн пухӑннисем пӗрлешӗвӗн уйӗсене ҫитрӗҫ. Хуҫалӑх выльӑх-чӗрлӗхе ҫитӗнтерме кӗрхисене 1642 гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Анчах вӑрнарсен калчасем вӑй илессинче иккӗленӳ пур. Кӗрхисем акнӑ вӑхӑтра ҫанталӑк типӗ пулчӗ. Ҫавӑнпа та хуҫалӑхсем иккӗленсе тӑрса та 6725 гектар ҫинче кӗрхи культурӑсене акма пултарчӗҫ. Вӑл шутран пӗтӗмӗшле илсен веҫех вӑл кӗрхи тул, ыраш сахалрах. Ҫавӑнпа та вот иккӗленсе тӑратпӑр. Вот паянхи уйран пӑхсан уй ку аптрамасть, хӗл каҫмалла тесе шутлатпӑр. Но ҫавӑнпа та иккӗленӳ ҫавах пур. Вӗсем ҫуркунне упранса тухни, тухманни ҫинчен. Пӗтӗмӗшле эпир ҫак кӗрхи культурӑсене акса 1387 тонна вӑрлӑх пӗтернӗ районӗпе. Ака вӑхӑтӗнче ҫӗр нӳрӗлӗхӗ пулманни тӑкак кӳме те пултарать. Кунта 6-7 сантиметр тарӑнӑшӗнче акнӑ тулӑ лайӑх хӑпарнӑ. Чӑваш Ен ертӳҫи хуҫалӑхсен калча шӑтаслӑхне пӑхсах тӑмаллине, хавшак пулсан паянах ҫуркунне тепӗр хутчен акса хӑварма вӑрлӑх хатӗрлемеллине палӑртрӗ. Михаил Игнатьев вырӑнти юсав ӗҫӗсемпе те паллашрӗ. Район центрӗнчи Иванов ячӗллӗ урамра нумай хваттерлӗ 4-мӗш ҫуртра электричество пралукӗсене, ҫивӗттине улӑштарнӑ. Ун валли 2 миллион тенкӗ яхӑн укҫа кайнӑ. Пурӑнакансем тунӑ ӗҫсемпе кӑмӑллӑ. Анчах ҫав вӑхӑтрах ҫур ӗмӗр ытла каялла хӑпартнӑ ҫуртра шыв тата каяш пӑрӑхӗсене ҫӗнетмелле. Подъезд умӗсем те пит савӑнтармаҫҫӗ. Ҫурт картишӗсене юхӑнтарни те килӗшмерӗ Чӑваш Ен ертӳҫине. Алхасма пуҫланӑ вӗрене, унта та кунта выртакан ҫӳп-ҫап, тайӑнса кайнӑ саксем, тӑратӑнса тӑракан пӑрӑхсем, вырӑн ҫуккипе машинӑсене тӑлли-паллисӗр лартса тухни. Ҫак тата ытти ҫитменлӗхе вӑрнарсен пӗр уйӑхра пӗтермелле. Район тӗп сыватмӑшӗнче те юсав пырать. Ҫурт пӗтӗмпех улшӑннӑ тесен те йӑнӑш мар. Терапи тата хирурги уйрӑмӗсене ҫӗнетме 11 миллион тенкӗ яхӑн укҫа кайнӑ. Кивӗ чӳречесене пластикран тунипе улӑштарнӑ. Ӑшӑ тытӑмне тӗпрен юсани, каяшпа шыв пӑрӑхӗсене пӗтӗмпех ҫӗнетни кунта ӗҫлекенсене те, сипленме килекенсене те савӑнтарать. Малтанхипе танлаштарсассӑн совсем лайӑх кунта халӗ. Хоть отделение кӗрес килет малтанхипе танлаштарнинчен. И больнойсем, пациентсем тоже ҫавӑн пекех калаҫҫӗ. Халь килеҫҫӗ, мӗн тӑваҫ. Малтан пирӗн мӗнре палатӑсенче ултшар ҫынччӗ. Халь вообще тӑваттӑ. А кунта участниксем выртакан ҫӗрте вообще иккӗ. Кунта туалет та пур, санузелсемпе чӑхмӗнсем, ваннӑй та пур. Вӗсем условисем лайӑхрах. Перекетленӗ укҫапа ҫуртӑн тулашне юсанӑ, тротуарсене ҫӗнетнӗ, кунти ӗҫченсене тата та ытларах савӑнтарни – лифт ӗҫлеме пуҫлани. Халиччен сыватмӑшра вӑл пачах та пулман. Ӑна вырнаҫтарма 2 миллион тенкӗ яхӑн тухса кайнӑ. Юсавшӑн яваплисем чӳк уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче пӗтӗмӗшле ӗҫе вӗҫлессине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Ҫумӑрсем пуҫланиччен хуҫалӑхсенче ҫӗрулмипе тӑрӑшса ӗҫлерӗҫ. Паянхи куна иккӗмӗш ҫӑкӑра 20 районта кӑларса пӗтернӗ. Шупашкар районӗнче те ҫӗрулми пухмалли юлнӑ. Пахча ҫимӗҫе 760 ытла гектар ҫинче тирпейленӗ. Республикӑри ҫичӗ районта кая юлса пулакан купӑстана пухмалла. Хуҫалӑхсенче ытти ӗҫсене те вӗҫлемелле. Кӗркуннен кашни лайӑх кунӗпе усӑ курса юлма тӑрӑшаҫҫӗ ҫӗрпе ӗҫлекенсем. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, куккурус уйӗсенче машина-трактор сасси татӑлмасть-ха. Вӑрлӑх валли хальлӗхе Вӑрнар, Красноармейски, Вӑрмар, Шупашкар тата Елчӗк районӗсенче 950 гектар куккурус ҫапса тӗшӗленӗ. Вӑл пӳлмене 3,5 тонна яхӑн кӗнӗ. Чи пысӑк тӳпе вӑрнарсен. Унта 1600 тонна пухса илнӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 36 центнере яхӑн тухса пырать. Вӑрлӑх тума ҫеҫ мар, куккуруса ешӗл апат хатӗрлеме те ҫитӗнтереҫҫӗ. Силос тума ӑна 8000 ытла гектар ҫинчен ҫулса илнӗ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан ку 300 гектар ытларах. Хӗвелҫаврӑнӑш тӗшшине пухасси те кал-кал пырать. Ҫичӗ районта ӑна 2500 гектар ҫинче ҫапса тӗшӗленӗ. Пӗлтӗр ку вӑхӑтра ӗҫе 65 гектар ҫинче ҫеҫ пурнӑҫланӑ пулнӑ. 2700 тонна хӗвелҫаврӑнӑш типӗ ҫӗрте вырӑн тупнӑ. Вӑтам тухӑҫ республикӑра 11-пе танлашать пулсан, Канашсен гектартан 15 центнер тухнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Чӑваш Ен тӗп хулине хӗлле 90 техника тасатса тӑрӗ. Вӗсем юсавлӑ-и, ҫула тухма хатӗр-и, юр ҫуни чӑрмав кӑларса тӑратми, ҫакна тӗрӗслес тӗллевпе ҫулсерен ятарлӑ курав йӗркелеҫҫӗ. Ретӗн-ретӗн хӗлле машина чупакан тата ҫуран ҫӳрекен ҫулсене юртан тасатма тухакан техника. Автогрейдер, экскаватор, ротор, бульдозер тата ытти те. Дорекс пӗрлешӳ хӑйӗн пурлӑхне ҫулсеренех ҫакнашкал тӗрӗслев витӗр кӑларать. Алли ӑста водитель-механизаторсем хӑйсен хурҫӑ тусӗсене лайӑх юсаса тирпейленӗ. Ирхине тухатпӑр медосмотр, культурный путевка илнӗ хыҫҫӑн кайран техникӑна килсе проверять тӑватпӑр, пӗтӗм тормозсене, фонарьсене, поворотсене, ротор мӗнле ҫаврӑнать, вӗсене тӗрӗслетпӗр. Кайран вӑхӑтра тухнӑ ҫӗрте механик тӗрӗслет тепӗр хут. Механик тӗрӗслет те эпир вара карӑмӑр ҫул ҫине маршрутпа. Маршрут ҫырса параҫҫӗ те маршрутпа каятпӑр. Ку пӗрлешӗве хӗл ҫитесси хӑратмасть. Нумай ҫул алӑра руль тытакансен кашнийӗн хӑйӗн тивӗҫӗ. Пӗрисем колоннӑпа юр хырма тухса каяҫҫӗ, теприсем кӗпер ҫинче ӗҫлеҫҫӗ, виҫҫӗмӗшсен нумай хутлӑ ҫурт умӗсене тасатмалла. Ну, ҫул ҫинче ӗҫленӗ чухне в основном ҫав машинӑсем ларни чӑрмантарать ӗнтӗ. Вот когда урам пирӗн тасатса кӑлармалла тӑршшӗпе, унта уже темиҫе машина ларчӗ-тӗк, пире ҫав вырӑнта юр юлать вара. Юра вара тем тесен те тасатмаллах. Ҫавӑнпа ку вырӑна ҫул уҫакансен тата тепӗр хут таврӑнма тивет. Машина лартса тухни вӑхӑта та илет, тӑкаклӑ та пулса тухать. Юр нумай лартсан тар кӑлармалли пайтах. Кун пек чухне яваплисем талӑкӗпех ӗҫлени те пулать. Хӗлле валли пирӗн пиллӗкрех килетпӗр тетпӗр, чтоб улттӑ валли тухса каймалла пултӑр тетпӗр, чтоб ҫынсем тухса пӗтиччен, мӗнтиччен тасатса тӑрас пулать тетпӗр тротуарсене, ҫулсене, машинсене ҫӳреме, чтоб лайӑх пултӑр тесе. Мӗнле каламалла ӗнтӗ? Хӗлле хӑш-пӗрне нумай та ӗҫлемелле пулать, ҫӗрле те тухмалла пулать. Это кайран иккӗшне та ӗҫлемелле пулать, ҫавӑн пекех, ну, ҫавӑн пек пулӑшсем пулаҫҫӗ хӑш-пӗрне. Хурҫӑ утсене юсаса ҫӳллӗ шайра хатӗрлени куҫкӗрет. Пӗрремӗш тапхӑрта тӗрӗслев тухма 67 техника тӑратнӑ. Пурте паян тесен паян ӗҫе пуҫӑнма хатӗр. Пӗрлешӳре хӑйӑрпа тӑвар хутӑшне те ҫителӗклех янтӑланӑ. 45 пин тонна ытла хӗл каҫма ҫитмелле. 300 тонна мрамор ванчӑкӗ те шуҫлак вырӑнсене сапма каять. Шупашкар хулинчи пӑрланса тӑракан сӑртлӑ 55 вырӑнта ятарлӑ хутӑшпа ешчӗксем лартса тухӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Кӑҫалхи 9 уйӑхра Чӑваш Енре тӗрлӗ инкеке пула 41 ача пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Синкер сӑлтавӗсенчен пӗри ашшӗ-амӑшӗн яваплӑхӗ кирлӗ шайра пулманни. Республикӑри сывлӑх сыхлав министерстви ку енӗпе ҫирӗп йышӑнусем тумаллине пӗлтерет. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫулталӑка ҫитеймен ача пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Сӑлтавӗ пепкине ҫывӑрнӑ чухне ӑнсӑртран пусӑртса хуни. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа вара 40 ытла ачан пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Вӗсенчен 11-шӗ ҫулталӑк тултарман шӑпӑрлансем. Ытларах чухне ачасем ашшӗ-амӑшӗн тимсӗрлӗхне пула шар кураҫҫӗ. Чылайӑшӗ астӑваҫҫӗ пулӗ, Богдан Хмельницкий урамӗнче 17 ҫулхи хӗр ачине ҫуратнӑ та ҫӳп-ҫап пӑрӑхне пенӗччӗ. Ларӑва пухӑннисем йывӑр ҫын хӗрарӑмсене шута илсе ятарлӑ йыша кӗртмеллине палӑртрӗҫ. Ытларах ку вӗрентӳ учрежденийӗсенче пӗлӳ пухакансене пырса тивӗ. Мӑшӑрлану ҫуртне килекенсене те тӳлевсӗр медицина тӗрӗслевӗ тухмалли сертификат парассине асӑнчӗҫ. Унсӑр пуҫне пулас ашшӗ-амӑшӗн шкулӗн пӗлтерӗшӗ пирки те калаҫрӗҫ. Сӑмах май, тин ҫуралнисене пӗрремӗш пулӑшу пама та вӗрентмелле. Ку пурӑна-киле инкексенчен хӑтарма пултарӗ. Паян Шупашкарти Иван Яковлев ячӗллӗ скверта тӑван халӑхӑмӑра ҫутта кӑларнӑ мухтавлӑ ентеше, пултаруллӑ педагога, ӑсчаха, ҫыравҫӑна асӑнса митинг иртрӗ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗре унта килнисем кӑна мар, пур чӑваш та пуҫ таять. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлевич Яковлев ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайнӑранпа юпа уйӑхӗн 23-мӗшӗнче 88 ҫул ҫитрӗ. Вӑл канлӗхне Мускаври Ваганькино масарӗнче тупнӑ. Ҫӗнӗ чӑваш ҫырулӑхне йӗркелекене, Библие чӑвашла куҫаракана асӑнса сума суса пуҫ таймашкӑн тӗп хуламӑрти палӑк умне вун-вун ҫын пуҫтарӑнчӗ. Шупашкарти шкулсемпе аслӑ шкулсенче вӗренекенсемпе вӗрентекенсем, ҫыравҫӑсем, поэтсем, тӳре-шара. Кӑҫал ӗнтӗ 170 ҫул ҫуралнӑ ҫулне эпир питӗ те ҫӳлти шайра ирттертӗмӗр республика тӑрӑхӗнче. Ытти регионсенче те питӗ нумай тӗрлӗ тӗлпулусем, мероприятисем ирттернӗ. Декабрь уйӑхӗнче Иван Яковлевичӑн ҫулне кӑҫал ӗнтӗ питӗ ҫӳлти шайра хупасшӑн. Эпир манас ҫук, яланах Иван Яковлевич умне эпир пуҫ таймалла, чечек хумалла, мӗншӗн тесессӗн вӑл пире вӑй-хӑват парать. Паян эпир Иван Яковлевич Яковлев ӑна халалласа ҫакӑнта унӑн палӑкӗ умне пухӑнтӑмӑр. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче пирӗн Яковлева халалласа музей пур. Унта пирӗн студентсемсӗр пуҫне шкулти вӗренекен ачасем те килсе ҫитсе ҫӳреҫҫӗ. Вӗсене эпир унӑн пултарулӑхӗ ҫинчен кун-ҫулӗпе паллаштаратпӑр. Эпир паян ҫакӑ пысӑк уявах та мар ӗнтӗ, ну, Вӑрмар районӗнчен Вӑтакас ялӗнчен килнӗ. Манӑн алӑра 1910-мӗш ҫулта ҫырса кӑларнӑ Иван Яковлевпа Константин Иванович куҫарса ҫырнӑ вырӑсларан чӑвашла псалтырь. Ку кӗнекепеле эпӗ 50 ҫултанпа усӑ куратӑп. Нимле те каласа сӑмах та ҫаврӑнаймасть. Ҫурҫӗр иртсе пӗрре ҫурта тухнӑ пушар пире хамӑра та кантӑкран ҫеҫ кӑларнӑ. Пӗр япала та илсе тухайман эпир. Вот вара. Пуҫтарнӑ хыҫҫӑн кӗнекесем хушшинчен, ҫуннӑ кӗнекесем хушшинчен ҫунсах пӗтеймен кӗнеке тухрӗ. Манӑн питӗ кирлӗ важный кӗнеке вӑл. Иван Яковлевич Яковлев вӗрентӗвӗ вилӗмсӗр, ун ячӗ вара халӑхӑмӑр асӗнче яланлӑхах пулӗ. Кунта нимӗнле иккӗленӳ те ҫук. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.